Bó yɛ é ná cɛ ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi mɛ ɖě nyí gbɛtɔ́ mɛ wǎnná gbǎví nǔkpɛ́nnɔ gɔnu Style TV tɔn lɛ́ɛ, un dó gbe tɔn ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi mɛ ɖě ɖe kpínkpɔ́n mǐ ɖe Benɛ́ɛ to mɛ, mi mɛ ɖě zɔ́ ɖe yovó anyǔwenɔ lɛ́ɛ to mɛ bó ɖe kpínkpɔ́n mǐ ɖe ganyɔ mɛ lɛ́ɛ, é ná cɛ ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Ɖiɖě mi ɔ́ sú mi ɔ́ nyɔ́ ɖɔ mɔ dandan mɛ, azǎn té tɔn jí mǐ nɔ yí gbɛtɔ́ vívɛ́ ɖé lɛ́ɛ ná mi gbɔn nǔwiwa mǐtɔn amavívɛ́ tɔn dali, bɔ nɔví mitɔn mɛ nyí wǎnná mitɔn Somahuku Geoffroy nɔ nɔ nǔwiwa lɔ nu. Gbɛtɔ́ ɖě ka nyí wǎn mi lɛ́ɛ, mi nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Amasingo Asámɛ. Un dó gbe ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, bó té sín azǎn jí, yí jǒnɔ ɖaxó ɖokpó kplígídí ná mi. Mɛ ɖaxó, mi dó miɖée gesi ná toví tosi lɛ́ɛ. Ɖi wɛ é nɔ ylɔ́ ɖɔ Sa Majesté mǐtɔn kpɔtozun mɛ. Nǔhúnúgbɛ wɛ nɔ ɖó yɛhwenɔgán Amanyínu le retour. Bɔ nyí président UNACREB tɔn ɖo département Ouémé tɔn mɛ, bó sɔ́ nyí président CBVO Ouémé Plateau. Un ka nyí mɛɖé bó nɔ wa má, bó sɔ́ nɔ sɛn hun, bɔ nǔmɛsɛn lɛ́ɛ ní ɖɔ un ylɔ́ yě, yě nɔ sí ɔ́ mì. É cɛ o mɛ ɖaxó. Bě toví tosi gbǎví nǔkpɛ́nnɔ gɔnu Style TV tɔn lɛ́ɛ, mi mɔ ɖɔ mɛ ɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn dó wí ɖe gesi. Ɖó nǔwiwa mǐtɔn amavívɛ́, mi nyɔ́ ɖɔ mɛxó mǐtɔn ɖé lɛ́ɛ, yě ɖe jǐjó nǔɖé lɛ́ɛ dó xo yětɔn lɛ́ɛ mɛ, bó nɔ zé yi jɛsú, abla jɛsú. Mɛ ɖaxó ɖɔ mì nɔ wa ma téŋgbéjú, bó zɔ́ vɔ nɔ sɛn hun. Bé nǔ e nyí fa ɔ́, o fa ɖagbe tɛ́ wɛ fa nɔ wa ná gbɛtɔ́ ɖe hweglɔ́ fí? Mɛ ɖaxó, mi gbajɛ mɛ ná mì. O fa lumila, a nɔ zé o lumila d'é jí. O fa o lumila. O fa wɛ nyí yovo lɛ́ɛ, yě ma bló tensiomètre a? Ganjí. Bó ka bló thermomètre énɛ́ lɛ́ɛ a? Ganjí. Yě lɛ́ɛ nɔ kpɔ́n mɛ kpó énɛ́ lɛ́ɛ kpó, amɔ̌ mǐ lɛ́ɛ ɖe ayǐgba mǐtɔn jí. O fa wú wɛ yě nɔ kan. Ní a kan fa, bó sɛn fa, bó yí fa, a mɔ ɖɔ nukɔnyiyi towe kpó gǒdo towe kpó, a nyɔ́ nǔɖé vɛ́ o ɖe gbɛ towe mɛ, bó a nyɔ́ afɔɖiɖe ɖě a ɖe, bó a nyɔ́ su ɖě a ná nyi yɛ. O fa, é mɔ nɔ vɛ́ mɛɖé kpékpé. Ní è ji vǐ, è nɔ kan fa tɔn. Adɔgo gbɔn è nɔ kan adɔgo fa. Vǐ towe ná yi adɔgo mɛ, bɔ è nɔ kan fa. Gbɛtɔ́ nɔ asi a da, bó nɔ yi kan fa d'é jí ɖɔ bé vǐ ɖě a da mì ɖe ɔ́, é ka nyí asi afɔ́nnu bɔ zǎn kú dó a? Bé xwé tɔn ɔ́ gbe yě ji bó mɔ zé a? Yě nɔ kan énɛ́ lɛ́ɛ bǐ byɔ́. Ní ɖɔ a wá da asi lɔ lo, é mɔ adɔgo, a sɔ́ kan adɔgo fa. Vǐ lɔ sɔ́ jɛ te, a sɔ́ kan fa vǐ lɔ tɔn. Vǐ ɔ́ du tɛ́ jí é zɔn, bó nɔ gbɛ mɛ nɔ mì ɖe afɔ́nnu bɔ zǎn kú dó. Hweyɔ́sú mɛ tíin ɖě yi yɛ, ní nǔ a nɔ nǔ ganjí. Ɖěe mǐ nɔ ɖe yovo lɛ́ɛ zán énɛ́, a fɔ́n ní ɖó sɛ ɖokpó, a nɔ yi kan fa dandan, bó nɔ wá kpɔ́n ɖɔ nǔmɛ tɛ́ jí un kɔ a ɖe. Yiyi to gígɔ́ towe, nǔjɔnǔ wɛ nyí fa. Wɛn ná cɛ ná toví súnnu toví nyɔ̌nu gbǎví nǔkpɛ́nnɔ gɔnu Style TV tɔn lɛ́ɛ, bé nǔ ɖe fa nyí, wɛn mɛ ɖaxó lɔ é tínmɛ ná ɖokpó ɖokpó mitɔn ɖě kpínkpɔ́n mǐ ɖe Benɛ́ɛ to mɛ, bó ka zɔ́ ɖe kpínkpɔ́n mǐ ɖe yovó Flayé to mɛ lɛ́ɛ, bé mi ɖɔ mɛ ɖaxó lɔ gbajɛ fa tɔn mɛ. Oo, mɛ ɖaxó kpo xó géngéwún ɖé ɖo ganmɛ lɔ kpíkplɔ́ mǐ do, bɔ ná kan se mi gbɔn akpáxwé awetɔ́. Ɖó mi ɖɔ ɖe xó mitɔn lɛ́ɛ mɛ káká bó ɖɔ zín ma, ɖɔ dandan mɛ mì nɔ zin dó ama jí. Bé tɔ́ mǐtɔn ɖaxó Sa Majesté mǐtɔn kpɔɖezun mɛ, ná kan se mi ɖɔ mɔ toví mǐtɔn lɛ́ɛ, yě ɖe yovó to mɛ, yě Benɛ́ɛ to mɛ, bɔ ama lɔ lɛ́ɛ mɛxó mǐtɔn ɖe zǐzé yi. Bé gbɔn ama da yi ná kan se mi ɖɔ mɔ mì sɔ ná mì donu vovo ama ɖě nɔ zin dó awǔtu ɖě kpɔ́n mǐɖée lɛ́ɛ tán ɖě mɛ mǐ ɖe din, mì sɔ ná ɛɖě awe toví súnnu toví nyɔ̌nu lɛ́ɛ. Mɛ ɖaxó, é ná cɛ we. Xomɛ ce nɔ hun ní gbɛtɔ́ wá dě, bó kan ama xó byɔ́. Mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ yě wa azɔ̌, yě wa azɔ̌ ganjí. Amɔ̌ dan ɖě gbɔn sin ma jí wɛ yě mɔ xwí yětɔn. Amɔ̌ mǐ lɛ́ɛ din, ɖě mǐ wá jɔ bó d'é kɔn wɛ, mǐ nyí ɖɔ nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ zé ná byɔ́ wěma mɛ, bó ná byɔ́ télé mɛ, bɔ vǐvú vitiki vǐ, yě hɛn ná yí ɖó carte mémoire jí, yě ná yí ɖó clé jí, bɔ ní mǐ tɛ nɔ fí káká, a mɔ kákáká ɖě un ɖɔ a? Ganjí. O xwé susu ɖɔ un ɖe fínɛ́ nɛ́. Mǐ nɔ fí ɔ́ káká, vǐ lɛ́ɛ ná sɔ́ wá mɔ wěma énɛ́ lɛ́ɛ. Oo, ama, ní a bɛ́ d'é jí bɔ mǐ ná ná fí din, ná ná ayǐhɔ́ngbe 4 lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá. Ní ɖɔ tán gbɛ́ tíin a mi jɔ, nǎ ján ná nǐ ná. Ní ná bɛ́ zɔ́n gbɔ̌kpɛ́n ɖě hɔ ɖɔ énɛ́. Azɔn nylánylá wɛ ma. Gbɔ̌kpɛ́n mǐtɔn lě, azɔn nylánylá wɛ ɖě. Gbɛtɔ́ nɔ ɖo gbigbɔ xii xii. Ó xii bɔ yě mɔ nɔ ní mɛ lɔ gbigbɔ mɔ̌, ní yě yi dotóxwé, dotóo lɛ́ɛ kpɔ́n káká, yě nɔ bló nǔɖé, nyɔ́ mamasi ɖé yě nɔ dó amɛ nyɔ́ ɛ, bɔ é nɔ kpɔ́n te ná sun atɔn, é ya zɔn vɔ gɔ́ wá. Yě lɛ́ɛ traitement yě nɔ bló, yě nɔ traiter mɛ. Ní é zɔ́ adɛn sun ayizɛ́n gɔ́ dɔn, nǔ ɖokpó lɔ ná ɖɔ avɔ wá. Amɔ̌ mǐ lɛ́ɛ, mǐ mɔ nɔ traiter mɛ, mǐ mɔ nɔ tɔ́jú mɛ kpowun, mǐ nɔ hu azɔnkún lɔ, bó nɔ gbídí, bɔ mɛ lɔ ka ná sɔ́ mɔ gbeɖé ǎ. Aslɔ́ mǐtɔn ɖě nɔ ylɔ́ wɔ̌kóli yɛ. Aslɔ́ mǐtɔn wɔ̌kóli, atínsínsɛ́n. É mɛ amǎga ma. Awo, atínsínsɛ́n ɖě wɔ̌kóli. Wɔ̌kóli, aslɔ́ wɔ̌kóli mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ. É nɔ ɖiɖi mlɛ́mlɛ́. Mlɛ́mlɛ́ lɔ wɛ. A kpa goto étɔn. Ní a kpa goto étɔn, ahǒhwé mǐtɔn, a mɔ kanɖé nukún ɖokpó ngɔ́ nɔ. A mɔ din a? Ahǒhwé ɖě, ahǒhwé ɖě nɔ kan ɖu lɔ wɛ, mɛ nyi domɛ tɔn, mɛ nyi akla ɖě nɔ ɖe akla ba ma. Ahǒhwé mǐtɔn lɔ, yě ná já ɛ, bó yí aslɔ́ lɔ, wɔ̌kóli ɔ́ goto ɖé bó ɖa. Nya, ní ɖɔ gbɔ̌kpɛ́n lɔ ní ɖɛ tlɔ́n gbɛtɔ́ lɔ mɛ, ní mɛ lɔ nunu, é ka ɖó nunu lɔ, ní mɛ lɔ nyí yɔkpɔ́vú wɛ, é ná nu glasi ta ló kpé mǐ mǐtɔn énɛ́ dǎ afɔ́nnu dǎ hwej'ayǐ. Ní mɛxó wɛ, bɔ nyí adulte, é ná nu glasi lɔ kpíkpé étɔn ɖokpó afɔ́nnu, ɖokpó hwej'ayǐ. Gbɔ̌kpɛ́n jɔ xó, é wá yi nɛ́. Ama ɖě cí gododo vlɛ́n, é ma nyí tata bɔ è dó e ɖó vlɛ́n. Nɛ̌ ka nɔ ylɔ́ ama lɔ ɖɔ? Ama ɖé vlɛ́n, é ɖó wěwé, bó ɖó vɛvɛ. Gbaglekpotín vɛɛ nɛ́. Gbaglekpotín vɛɛ nɛ́. Ama ɖé nɔ ylɔ́ ɖɔ gbaglekpotín vɛɛ lɔ, é ɖó vɛɛ bó ɖó wěwé. Bó ɖó wěwé. Ní é ɖɔ hi mɛ ɖé kpé ɖe gbɛ mɛ fí ɔ́, bɔ a wa xwédo hǔn, tɛ́nkpɔ́n dandan, bó dó ga gbaglekpotín vɛɛ lɔ ɖo xwé gbe. Ná ná bɔ acɛ á jɛ jí. É ma ka nyí ɖɔ mǐ kun do bó zé ɖó do mɛ kpowun xó lɔ ǎ. A ná mɔ go kpɛví kpɛví ɖě pénicilline nɔ nɔ mɛ nɛ́ lɛ́ɛ. A mɔ atɔn, bó ná dó sin ɖokpó mɛ, bó ná dó ami ɖokpó mɛ, bó ná dó ahan ɖokpó mɛ. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wú a zé ɖó ta ɖé nɔ kpé ado wɛ, bó ná zé ɖó do mɛ, bó ná dó ama lɔ ɖo cɛ́cɛ́ ná, bó ná xo gbe dó. Nǔ ɖě a jló ɖɔ ní wa ɖe xwé towe gbe yɛ, wú a ɖɔ nɛ́. Ní è ɖɔ mɔ̌ nɛ́, é ta é ɖi ɖɔ ɖě è nɔ lí ayǐgba wɛ. A mɔ ɖě e vlɛ́n din yɛ, é nɔ yi káká bɔ ama lɔ bǐ nɔ flɛ́, bɔ kpo kpokpotín kpo. Bɔ yawó ɖé xwé gbe bǐ nɔ kanbyɔ́ ɖɔ ama lɔ kúkú é ka ɖe a? Un ɖɔ jǒ e dó. Nǔ ɖě cyán kplí lɛ́ɛ wɛ é ɖe zɔn wútu. Akán ɖé gbɛ wán lǒko mɔ nɔ lǒko wú, bɔ é sɔ́ nɔ sɔ́ mɔ jɔ bǐ kpátákpátá. Ní jijɔ xwé towe gbe, a nyɔ́ ɖɔ hɛ̌n nǔ ɖé jijɔ. Bɔ ama énɛ́ lɔ azɔn tɛ́ wɛ é nɔ wa gaan? Awǔtu wɛ é nɔ gbɔ abǐ é ɖe nǔɖé mɛ nɛ́ yě dó dó xwé gbe? Ní a dó dó xwé gbe, é nɔ nya xɛ. Xɛ tɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌? Ɖó xɛ sukpɔ́. Oo, azěkɛ ɖɔ tlí ɖé zǎn mɛ fɔ́n afɔ́nnu bó kú. Azěkɛ ɖɔ nyǐkɔ jɛ nya kike. Ama ɖé vlɛ́n lɔ wɛ, é ma é ɖe ajlélé tɛnmɛ, bɔ è nɔ dó dó xwé gbe. Toví tosi lɛ́ɛ ní nyɔ́ ɖɔ ní Mawu dó ama ní ɖo xwé gbe, ní amanúwatɔ́ xwé, a mɔ xwé tɔn gbe dandan. Yɛhweyinu ló jɔ mí jɔ wá mɔ e, jɔ wá mɔ. Ɖó un wá mɔ ɖɔ mɔ mi ɖe amajɔ ama ná toví súnnu toví nyɔ̌nu lɛ́ɛ. Bé ná yi ɖokpó jí gɔ́, hwɛ̌ kpó un ka yi ɖokpó jí gɔ́ dandan ɛ, bó ná zɔ́ kan alǒkan mitɔn se mi já wɛ. Ɖě un wá mɔ vodún kpligidi ɖaxó ɖé ɖe mi ɖe flɛ́n. Ɖó dandan nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ mǐ nɔ gbɔn vodún lɛ́ɛ jí dandan. Bé vodún ɖě mɔ flɛ́n lɔ, vodún lɔ nyǐkɔ tɛ́ ka nɔ nyi, azɔn tɛ́ ka nɔ wa gán? Yɛhwe ɖě a mɔ flɛ́n, divinité ɖě a mɔ flɛ́n lɔ wɛ. Ní a vodún ɖɔ ɖi ɔ́ ma gbe ayi ná. Torí mɛɖé mlɔ mɔ vodún, yɛhwe lɛ́ɛ wɛ è nɔ mɔ. Mɛɖé mlɔ mɔ vodún, yɛhwe è nɔ mɔ. Yɛhwe wɛ è nɔ mɔ. È nɔ mɔ vodún ǎ. Wútu mɛxó lɛ́ɛ ɖɔ ahwan jɔ wá mɔ, é kpo vodún. Vodún ma nyí nǔ e è nɔ mɔ ɖé ǎ, ba ka ma mɔ. Yɛhwe ɖo xwé gbe fí ɔ́ ka bo dú. Amɔ̌ yɛhwe ɖo yɛhwe mɛ. Fí ɖé wɛ a blɛ kankan yi zɔn. Yɛhwe ɖokpó fí ɔ́, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Dǎ Vivɔnɔ. Ní nǔɖé kpé awa ɔ́ ɖe gbɛ mɛ fí din. Agbadado ná slɔ́ fún. A sizɔ sizɔ. A ɖe wú myɔ jɛ. É wɔ nɔ yí énɛ́ lɛ́ɛ bǐ hɛn. Dǎ ɖě kpatí yɛhwe ɖě kpatí yɛhwe lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá ɛ wú wɛ cí flɛ́n ylɔ́ Dǎ Vivɔnɔ. É syɛ́n hú gǎn ní a yi acɛkpé ɖe, ní a yi cyɛ́n ná ɖe, cyɛ́n ná kpókpó wɛ nɔ dɔn nǔ. Ɖě a mɔ ɛ ɖo flɛ́n. Dah yɛhwe lɔ. Dah yɛhwe é flɛ́n lɔ, Dah vivɔ nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ. É flɛ́n din bó ɖe gángun. Wɛn e kpɔ́n a ɖe nɛ́, é ɖe flɛ́n ma. Nɛ̌ ná ɖɔ wɛ nyí ɖɔ? A vɛ́ jɛ flɛ́n akpá étɔn flɛ́n, a mɔ Dah kokonɔ. Dah kokonɔ. Kokonɔ. Wɔ lɔ é nɔ xɔ koko wɛ abǐ é nɔ nya koko wá mɛ? Wí ɔ́ lɔ, Dah kokonɔ è nɔ ylɔ́ bɔ afɔkpa ɖokpó dótɔ́ wɛ. É nɔ dó aɖě mɔ ɖé aɖě. Ní a mi mɔ ɛ lě ɔ́, a ɖɔ gbɛtɔ́ afɔkpa ɖokpó ka fɔ nɛ́ a? Nǔ a dó sin é ɖe nɛ́. Dah kokonɔ. Dah kokonɔ. Afɔkpa dótɔ́. Afɔkpa ɖokpó dótɔ́. É dó ɖě bó ɖe aɖě. Bó ɖe aɖě. Nyǐkɔ étɔn nɔ nyí mɔ̌ abǐ mi ɖe nukún bɛ́ dó? Awo ma nyǐkɔ étɔn kan ma ɖe ma nǔylɔ́ tó mɛ ma ɖi kɛ ylɔ́ nǔylɔ́ tɔn. É nǔnyinya ylɔ́ mǐ ɖe. Ná ó dó awa kpo mɛ ó zé nǔɖé lɛ́ɛ mi, bɔ mǐ á jɛ nǔylɔ́ jí. Wútu ma gǎn mlɛ́ nǔ mǐ mlɛ́ ví din. É ma víví, é ma nyɔ́. É ma nyɔ́ ná mɛ sise wútu wɛ. Bɔ Dah kokonɔ lɔ, Dah kokonɔ. Azɔ̌ tɛ́ wɔ nɔ wa flɛ́n? Dah kokonɔ lɔ. Ɖě a ɖe flɛ́n din ɖɔ a nɔ fí bó dó wɛn mɛ ɖe Amélika, Centrafrique dɔ̌n lɛ́ɛ, yovo lɛ́ɛ gbéjí dɔ̌n lɛ́ɛ. Allemagne, Allemagne dɔ̌n lɛ́ɛ. To ɖě dó gǎn to lɛ́ɛ bǐ ɖe monde entier. Ní a nɔ flɛ́n, é wɔ atá blěbǔ wɛ yě nɔ tún i. Yě mɔ nɔ fún i. A tún i. Ɖě a tún i ɛ, a zé dó nu mɛ bó ɖu i ganjí. Bó yí ahanta wěwé e nɔ zán, bó yí ahanta lɔ, bó hwlá, bó jó dó nɛ́ la fún. Ahanta ɖě tɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn? Ahanta. Yɔ ahanta lɛ́ɛ sukpɔ́. Awo, ahanta wěwé. É nɔ nyí chinapu wɛ a? Chinapu wěwé ní gbɛ́ ɖ'ayǐ wěwé kpóɖokpó dǎgbe énɛ́ lɛ́ɛ. Ade ní a nɔ ba énɛ́ kpo, bó mɔ sóɖabi mǐtɔn ɖě e ɖa ɖe donu, bɔ é mɛ súkle e ɖa ná. Děhan mǐtɔn wíjɔwí. Céké ní a mɔ énɛ́, bó zé dó tóli nǔ e yovó to mɛ gɔ́ nɛ́ bɔ è ba acɔ́ nɛ́ nɛ́ lɛ́ɛ, mǐtɔn ɖe ayǐ ví bó nyɔ́ hwankpɛ hú gǎn ɛ bó nɔ ɖó xúxlɔ́ hú gǎn ɛ. Ní a mɔ énɛ́, sótó mǐtɔn lɔ, ɖě a nɔ nyí xɔɖu nɔ nyí amasin go ɖe asá mɛ, ní è zé dó jǐ étɔn nyǎwun lé, bɔ a zɔ́n azɔ̌n lɔ ɛ. É nɔ a mɔ ɖɔ azɔ̌n lɔ ha kpo. A ka ɖɔ a nǎ zɔ́n azɔ̌n lɔ ɛ, a mɔ cɛ́ngi vɛɛ ɖé, bó ná ɖɔ ní dó hǔn ná ma. Ní dó hǔn ná, é jɛ aga, é jɛ tɔ ɖé tó hǔn ní dó hǔn. É ma nyí mɔ̌ é wá jɛ dɔ̌n bɔ yě ná byɔ́ hǔn dó kwɛ́ ɛ, é ná ba hǔn dó kwɛ́ kpo. Azɔ̌n ɖě wɔ nɔ wa nɛ́. Mɛ ylɔ́ sín kan lɔ ɖokpó géé un ɖó. Yě nɔ zín 9, bó nɔ zín 7, bó nɔ zín 8, bó nɔ zín 8, bó nɔ zín 4, bó nɔ zín 9, bó nɔ zín 8 kpó ɖokpó kpó. Bɔ nɛ̌ nya zé dó anɔ̌núgbe yovo lɛ́ɛ tɔn mɛ lo? A yovo lɛ́ɛ nɔ ɖɔ 97 08 49 81. Ɖokpó ɖě un ɖó wɛ nyí WhatsApp, wɛ nyí Facebook, wɛ nyí mobile, wɛ nyí nǔ bǐ. Wlɛn be ɖiɖe miɔ sú miɔ nyɔ́ ɖɔ mɔ dandan mɛ nǔwiwa lěhunkɔtɔn é nǔwiwa vívɛ́ ɖé ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖe Benɛ́ to mɛ fí, bó ka sɔ́ nyí nǔwiwa vívɛ́ ná mi ɖo yovó flayé to mɛ dɔ̌n, un dó gbe étɔn ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá. Mɛ ɖaxó ɖě un ka yá mǐ te sín azǎn jí nɛ́, bɔ è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Sa Majesté mǐtɔn Kpɔ́ɖézun mɛ, bɔ ɖyɔ̌ nɔví mitɔn Somahuku Geoffroy Amasingo nɔ nɔ nǔwiwa énɛ́ nu, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Amavívɛ́. É ka cí a ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi mɛ ɖěe ɖe Benɛ́ to mɛ, bó ka yovó flayé to mɛ lɛ́ɛ, nǔmɛsɛn lɛ́ɛ, yě ná dó ná ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ.